ثما حاجة أخرى نجمو نستعملوها في React Router DOM اسمها use history. Use history, elle peut nous permettre de changer les URL d'une manière مش déclarative mais impérative. شو معناها déclarative؟ c'est suite à un changement du DOM ou le props باش نبدل في الrendu تاع الcomposant. Impérative باش نكتب code qui va imposer للحاجة معناها للدوم باش معناها أنا باش نبدل في الدوم directement المرة هذي أنا باش نبدل في الURL directement. donc supposons باش نبدل شوية في الtasks list مش باش نربطو بلينك بصح هذايا نحيو الدنيا الكل نطفى شوية من côté app نحيو هذايا نرجع الأمور أمورها واضحة. المرة هذي مش باش نربطوها بلينك donc هذا نحطوها en commentaire mais ce qu'on va dire c'est que في الdiv هذا باش plutôt باش نعملو un div هوني وفي الdiv هذا نعملو on click d'accord وباش نكتبو fonction handle click نجيو هوني ونكتبو fonction handle click والفونكسيون هذيا باش نبعثلها فات ال ID تاع التاسك تاعنا task.id دونك هوني باش تقرا task ID شوف تعمل في بلاصة ما عندي لي عندنا حاجة اسمها use history دونك باش نجيبها باش منقعدش نكتب برشا كود باش نعمل كوبي هوني وباش نعمل كولي هوني وباش نستعمل use history donc use history كالعادة l'utilisation des comment ça s'appelle des hooks متنجمش تكون هوني donc لازمني نحطها لبرا je vais accéder à la property history qui est une fonction en fait منين باش نجيبها من use history شنو تنجم تعمل les fonctions تاع الهيستوري les plus utilisées عندنا history.push history.push تخليك تزيد URL في الليست دي معناها en fait باش تحط URL في الليست des URL à afficher donc elle va en fait مش elle va remplacer mais معناها le résultat نتاعنا on va avoir une autre URL في الباج ويب نتاعنا du coup suite الURL هذاك ثم روت عندنا ثم route في الاب qui va lui correspondre et on va afficher un composant donc هوني شنو هي الروت نتاعنا هي la suivante voilà donc on va voir si ça fonctionne donc ثم مشكلة task is not defined في tasks list ligne 10 ligne 10 task list bien sûr هوني عندنا task ID ونشنو task donc on change de route plutôt نرجع للروت نتاعنا الأصلية هذه وكي ننزل دونك نلوج على HTML نكليكي على الديف نتاعي ما خدمتش history is undefined donc on va juste voir pourquoi ça n'a pas marché attendez-moi باش نعمل ديبوغاج معاكم شنو عملت مشيت افيشي use history خاطر عنده مشكلة قالك الهيستوري ماهيش فونكسيون donc c'est sûr que j'ai dû me tromper في les paramètres تاع use history donc j'ai affiché le console log use history شنو ترجعلي et ce que j'ai trouvé attendez ce que j'ai trouvé في الكونسول c'est que use history ما عندهاش history et par contre عندها push donc باش نرجعو فيديو من بعد ونفسرو كيفاش نخدمو بالpush